salbata na John. Kasi na nagdudoon duman sa imong kampinto. Ano? Tinula kong makusugunon. Nga ako, sikad-sikad lang ko pa. Di na ko nabubukasan. Tapos pag luwan mo, bukas niya. Salbat. May nagdudoon ka. Yan sala naman na ururon tayo niya. Pagkasakat pala ni Padingmar, bukas man talaga ito. Nakadawa akong push. Angan niya ako, sarado. Baka may guard yun. Kanya ko, pakibo kasi daw tabi John sa tuyang gate. Nangyari sa Maabaca. Good morning. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ako po nagalaom. Nakamugabos. Ayos ba kayo dyan? Garid yun ba ka sa tahaw dyan? Hindi mo tabi dyan. Garid ba ka sa gilid? Sige na, baka kaya mo dyan. Ayos ba tayo dyan? Good morning, Pilipinas! Oy, good morning po, Legazpi City. Kamusta ka mo kapos, ha? Mga taga Legazpi, magandang morning sa Saindo Gabon. Good morning na Legazpi City. Probinsya Canalbay. Mga Bicolano sa inmanapartikan mundo. Sabi ni Pading Ray, ang si Isay man na habong magpagsawayon, naglalakaw sa dalan kan para kasala. Alagad anigwang pagkatakot sa kagurangnan, nagsusulsol nin tudok sa puso. Sirak 1-6. Happy and blessed Saturday everyone. God bless you, Padi. Thank you, Padi. I love you. Yes, sir. Good morning, Tabi, Padi. Pading Ray. I love you, Padi. Junapolis, mga tugang sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning. Chief News Director Mar de la Cruz sa News Bay. Adagos ang palagatak nin Makinilya sa Satuyang Kapalibutan para aramon ang mga pangyari po sa Satuya na palibot. Siring man mga tugang ang Mega Force Patrol, pinapanginutan niya ni Chief Reporter Jimmy Boy. Chief Reporter Jimmy Boy. Mga tugang dyan po sa Satuya na palibot. May mga birthday ngunyan. Happy birthday. Good morning na mga Bicolano sa inmanapartikan mundo. Welcome po sa programa. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Maramong tanawan mga buena manong bareta in the morning. Dili po mga tugang sa Satuya at tabi na programa sa GB. Mga tugang ang Philippine Military EFP, asin ang lokal na opisyal kang Tabaco City. Pinag-welcome mga tugang ang tropa hali sa Republic of Korea Navy ship, ng pangaran tabi Rocks Il, duman sa Tabaco International Port. Ang Tabaco pala, International Port, para mga tugang mag-entra, ngunya na si Mana sa pig-apod na Pacific Partnership Humanitarian and Disaster Response Mission didi po sa syudad ni Legazpi. Oy, very good man. Very good. Ang multinational troops from the United States, Australia, United Kingdom, as in Korea, yun po ang magtatarabangan bilang sarong team digdi sa Pilipinas para mag-deliver mga tugang kan serbisyo sa komunidad, asin mag-share kansen ng mga expertise para ma-strengthen ang capacity sa disaster response and management. Ako sa hiling ko tabi, John,
Magsala, kitapaan maturo sa Inda Junior ka disaster response and management. Kasi Inda Junior, kulang silang experience sa pag-abot sa disaster. Sa totoo lang, Nagdadaog ka mo. habo ko lang hapoton so mga Amerikano kan duminig din sa kuya sa DCGB sa programa ta na baka kabipan magturo sa Indo. Are, yan ang mga zero casualty goal, yan ang mga preemptive evacuation. Kung paano tayo handle pagrirapado kita kang bagyo. Yun na yun, pambihira na experience nila as pag mag-inda, ang sana yung mga yara, ang Korea, dahil man yun yung naka-experience sa kibagyo. Diba? I do not know, dahil ko lang sure kung dahil bagyo sa Korea. Ang South Korea. Ang hiling ko, mas baka kitapan magturo digdi mga tugang sa Inda. May kaya lang, sa bagay, sharing of, ang pigapod na sharing of experiences. Yes, diba? Diba? Garo yung magsala, sinda pa mga tugang ang makaukod sa tuya. May kinaraman po sa siring na bagay. Alright. Pero ogma man, kaya ogma man, dakulaw naman na barko ni Junior. Pag itaning sa barko, gari makahirako rin. Pag itaning Junior sa tuya na barko, gari makahirako naman kita. Yan sa ating nakaduong yan sa Legazpi, salbata ng sarig. Mientras tanto, mga tugang ang Philippine Fiber Industry Development Authority sa Catanduanes nagaadal kan sa indang mga gigibuhon para sa mga paraoma kasabay ang paggamit kan mga bagong teknolohiya. Sigon sa informasyon, pinagigiba din paagi ng mga modernist daw ang mga para ang farmer para sa paggamit kan abaka-based product. Oh. 1, 2, 3. Haluyo no naman ayan na problema ta mga tugang. Maubos na lamang nga na baka. Dahil man talaga nagkukuha na rin. Ang satuya ng mga kababayan. Dahil nagkukuha na. Diba? Ang satuya mga tugang na mga kababayan. Kairak man eh ng mga ano nga apod kan abaka farmers ta. Mga parahagot. Diba yun yun? Mga parahagot. Gari kwan man. Gari makakuan man, gari makairakon man. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta. May mga empleyado da tabi ning gasolinahan duman sa Camarines Norte. An pinamulta mga tugang an mga dating amo kaini, pinabayad ang mga amo kaini. Kansa indang mga unpaid holiday na minakantidad nin 200,450 pesos mga tugang hali sa sendang empleyado. Dayo po mga tugang anday nagtaukan sinabi ng benepisyo. Sigon sa informasyon, mga tugang na itinao ay pinaluwas mga tugang kan Department of Labor and Employment. Nagreklamo ang mga ini dahilan mga tugang tat sa inda nabayad ay sila nabayadan kan mga dapat na maresibi habang sila nagtatrabaho sa panahon kan holiday. Yes, di ba? So panahon mga tugang kang holiday day po sinda nabayadan. All right, ha? Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasalita, may bareta man. Jim, good morning Jim, come in. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantabay. Sabi naman niya itong mga istorya. Dahil naman talaga nasusunod ta BBP. So mga pasistema, arokan mga nakaging panahon na alkalde, may pagpipilian mo na 3 o 5 na mga pangaran na mga pwedeng maging chief of police sa sarong lugar digdi sa Albay. Base sa kursonada kan alkalde, asin pag nakapili na iyo na susunod sa pagdesignar ka na halangkaw na komandansya ni nakapulisan para maging hepe sa sarong munisipyo. Aha. Apira ka ni may turnover ceremony pa na pinagsasagibo invitado natural ang alkalde, may programa pa na nangyari. Alagad sa pag-agikan mga panahon, dahil naman ini nasusunod talaga o dahil naman pigsusunod kan komandansya kan PNP ang realidad nakakais na alkalde
minsan nabibigla na sana, Oo. naghuron pa sana sa iyang COP tapos alkalde, manguman-nguman, minaparam na ang chief of police sa may order na. Ata na, yung pigsabi ko sa imo, tabi, Jim, ta experience, hindi sa nagkapirang lugar. So, Paminsan, so napipili, bako man na nakatukaw. Dahil naman nga ning pigpipilian. Kaya nga ni, pero aram mo, bakuan, kung baga dahil na nga ning pigpipilian, Wala ano naman. kaya ako gusto kong makaurong ka ng National Police Commission. Kung anong, aram ko tabi, Jim, may batas ka yan. May batas ka iyan na dapat sunodon. Kung araw ka, simpleng bagay din na susunod. Paano na kung maski na ang mga sa PNP, dahil na nagigibo yan. Di ba? Yes. Oh. Hindi naman good batas. Gano'n naman. Pipa, subi mo naman akong sarawayon ka na. Oo. Naman baga. Yung duda mo. Maski baga nga sa pagkuha takibaritan, batas baga. Oo. Ili buday naman nga ni ho. Gariman. Gariman ang gani. Okay. Sige. So mga inadalan to baga na mga training ka to. 5 Ws. So mga tinuro sa mo ni former dating agadana garing garo si Sir na Bert Realobit. Ngayon alam mo itaw? Amo, may sali siya ng lalaki, may bigko sa Bert. Kompleto, matindi ito. Gari Iba daw ito pa, si Bert. nag-eskwela ka. Pati sa pag news right, dabis dito. Saludo ako naman. Daw pa kami kay itong nag-eskwela. Yes. Nag-exam-examan kami. Okay. O, di balikan ta. Yeah. Sa ngunyan, na malisya na sunod-sunod ang mga pagbabalasa sa mga chief of police, digdi sa Albay. Kaninot baga dyan sa first district. Latest ngunyan sa OWAS, si dating chief of police, Police Major Erwin Billen, linipat na dyan sa Regional Office Campus Simeon Ola. Ang kasalida na niya si Police Major Nathaniel Jacob. Din dyan sa Malinaw. Sigun kay Police Major Billen, 11 bulan man sana siyang nag-COP kan OWAS. O niyan sa bagong destino niya sa R8 ang posisyon niya Deputy Regional Learning and Doctrine Development Division Training Officer Division yan sa Training Center. Ayos. Surely border ko paano man? Ba yun na yan? Dahil naman ngunyan kikuha. Fix na. Oo, text lang. Permanent na. Ano ba nga? Basta din ang mga text. Okay. Salvatana ka. Gabos na gabos na si Pigsaralida sa mga chief of police dito sa 3rd district. Ako dahil pa. At tayo nga, Gary Kwan ka dyan, lifetime ka dyan. Lifetime ang designation ko rin. Gary lifetime ka dyan. At si Joshua nga kang ino, tinugong ko, nagkauronon sa Napolcom kung ano ng proseso ka. Namamalisyan ko ika, para research ka kaan. Ya, ko gari i-apply ka riyan gaya digdi sa kuya. Ang pag-isip ako, third boda, first, third boda, kung paano mag-reshuffle nga arogaan. Ya, dapat may reshuffle bago. Nagari pag mata mo nang baga, maapon sa mo, Jim. Dumang katabi, Jim, sa Tabako PNP, gararogaan. O ano nga yan, wala nga yung kikwa na, wala nga yung proseso niya. Okay, sige. Yan, BP, sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, Jimmy John. Basta Morning, Henry M. I-text na mga tugangan, mga birthday greetings. Tigdi po sa satuya na programa. Papasadahan ta po yan. Mga tugang ngunyan po nga daw. I-text po dito sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Papasadahan niya. Good morning, tabi kay Madam Grace Mediavillo, Delia Mendoza. Good morning, Loie Ariola, Karen Joy Sadile. Good morning sa apo ko na si Kiefer Clay Sadile. Good morning kay Bossing Chito Baldo. Ika na ang tunay, mig. Ang lalaki. Bossing Chito Baldo. Maray na aga po. Emilina Angeline Llagas. Good morning po sa mga taga-daraga. Si amigong Benjamin Hilly. Yan, ayos na idol.
Morning daw sa mga taga-Pinky on boda watching ngaya si Benji Dapugi. Pa-shoutout kan Manay Agnes Mape, Ma'am Amada Esplana, Melanie Agarin, Rachel Capili, Ase Hocora, Ria Lubit, Ophel Maravilla, Vilma Marquez, at sa lalabs kong si Emma Ems Healy. Thank you. God is good all the time. Neri Bea, good morning daw sa mga taga-Legazpi, Albay. Yes. Karen Joy Sadili, good morning to my sisi Christy Santos. Yeah. Mommy got an ass like a dumb. Role Alvarado, asin sa gabos na parantabay sa Daraga, Albay, from Pasay City. They don't play games. Federico Oraye, good morning mga busing. Get it in, get it on all night. Good morning Tabi mga busing. Sandali lang Jumara, ay kamagiro dyan Jumarta. Alas 5:31 na, oras po sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Mar de la Cruz ang nasa linya. Good morning, Pading Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga kabantabay. Headlines ko niyan. Cristina Aldiger Roque, designar ni Presidente Bongbong Marcos bilang acting DTI Secretary. Roque, so siyempre, Undersecretary ni kang DTI. ano ni Roque, ni Atty. Roque? Dayman na babanggit. Dayman. Basta undersecretary siya Mm. na nagmamanihar kan apayan ng ngenot man duman sa mga MSMEs. Okay. Taga DTI siya, haling DTI. Roger that. Halin sa laog. Oo. Sa bagay, UIC man sa nari. Roger Habang that. day pa nagkapili kang so... automatic baga pizza dos. Iyo. Resign na tulo siya. Ito, taday mo pwede magdalaga ng opisinang deng pamayo. Roger. Yes. Sa pigmimigpit din ng presidente ang DTI na importante para Yes. sa pag-angat ng ekonomiya. Yes. Aha. Right, supply ng baga sa nasyon, sufisyente sigun sa Grains Retailer Confederation of the Philippines. Mayor Alice Go, dipisi na napon dahil dakol na resources daw sigun sa Philippine National Police. Dakulon niya. Dakulon sa lang sa dang anapon. Si Pastor din nagkukuha. Si Bantag. Oo. General Bantag din nagkukuha. Oo. Dakulon din ang anapo. Ako ba ko? Igwang ani padikit minatago ng 10 taon sa nag-naaresto sa naaresto pa sana. Mga simpleng tawo. Dahil man resources magpara. Sabi ni ano yan, sabi ni Senate President Oh. Cordero na sa totoo lang dakulon pa ngayon mas mga bagagawat ng kaso kay Alice Go dahil nga nakukuha. Iyo baga dahil man mga resources, mga simpleng tawo. Alam mo kinabagan mga bareta tadigdi nga nagtago nga nadakop nga after 10 years ta nagtago sa konsain. Oho. Dahil mo nito mga resources, mga simple. Iyo. Pangyari sa mga oras. Okay. Nagaparaluya ang Intel. Ano ang trabaho pa rin? Intelligence yan na di. Oho. Oh. Senador Ontiveros, Ah. dahil na nabigla na pareho ang fingerprints ni na Alice Go as in Go o Waping. Saro talagang tao na di. Oho. Saro talagang tao. Gabos na medyo river basin sa nasyon, may master plan palaan sigun sa Department of Public Works and Highways. Ako nga ni, paniduda ko sa'yo, dako lang pagkatao mo ha. Iba nga sa aga, iba sa banggi. Tagari. Muna pag nag-abroad baga kita gari, hihiling kang maray. Ano pa? Gari. Ay Yeah. ngayon Mario de la Cruz. Ano na ka pa rin? May nganan kang iba pa rin. Kaya, dahil ako tinumay pa sa Japan. baka Baka dumaan ako madirektuhan. baka kiblitong ka naman. Sir, please report to my office. Okay. Natuluhan ako. Primero, pa-Indonesia ako. Oh. Ako yun pa rin. Aluyin ako sa immigration, mga 30 minutos ako duman. Pag-verify Pagpawala ka. ako ng aeroplano. Panduwa. O duman sa... Pa Singapore kita kayo to? Pasayin kita. Pauli na. Pauli. Panduwa ako duman sa South Korea. Sa South Korea mismo. Pauli ka ni. Pauli. Hali kitang nasa Seoul kita ni. Pag-abot ko sa Pilipinas, hinold na naman ako. Garo nasa red notice gid pa ang kapangaran mo ni. Linga. Pero ini talagang totoo ini si Alice Go na talagang pati pirma buda pangaran pati ang kuang gayon. Address ani. Pero di na ako kuha. Di na ko ikala ko akatulos. Maloy ang resources ko. Maloy. Okay. Okay. Comelec Chairman Garcia siniguro na handa siyang magampang sa anuman na pagdangog kasunod ka mga aligasyon ng panunuhol kontra sa iya. Ang Bagabat sabi niya, ini pa di? demolition job ngayon eh. Magabat ining akusasyon ni Marcolita sa iya.
Oo. Gari kwan delikado ini ah. Pero, Mm. tinisting baga nanin dyan na nag-deposito sin si pangaran ni Marcolita duman sa pigsasabing account inako. Iyo baga. Oo. Duwa man sana siya pwede siyang mag-resign o pwede siyang impeach siya, no? Dede siya Tama. ma-resign. Ha? Dede siya ma-resign. Nya kung ni-impeach siya, man gayon. Depende yan sa kunyan sa... Impeachable officer ang Iyo, chairman. iyo. Iyo di, Oo, kumalik ka di. oo. Oh. Pangyari. Basta sa- ang basa niya, demolition job ini. Demolition job. Para sa iya, mula Oo. sa Comelec, tangani na ibusol na gamiton sa luma na makina. Ano daw niya man sa luma? Ah, Ano daw niya sa luma? makaskas magdagdag. Mag-add kibota. Pig-add baga yan. Pig-add baga di. Oo. Pig-add baga sa kaskas mag-add. Oo. Okay. Okay. Elday Marvin, nagkagad na nintabang sa mga LGU dahil sa ilalansar na Unity Walk, kang grupong Magnificent 7 na pabor sa PUB Modernization Program. Maligaon man nila di. Yun as marali ko niyan. Yun Ang marali na. So, sa ako sa pabor. tingin ko, kung ito pa di 87%, dit naman sa ng porsyento dai pa. Iyo. Adi? Basta antik sa sambit ka na Elday Marvin. Duwa naman sa ngayang grupo ngayang nagkapara kontra. O, see? See? Nataman Kaya tapundon lang- mo pa, yan ayaw na andyan. Ang sabi nga ni, ngaya, ang mga naging desisyon kan, kan Senado, para isuspend ang agado na suspendero ng PUB Modernization Program sa mga reklamo kan driver buda operator. Iyo, nalibong manaw ito kan mga senador takunan, so yaon na kita sa kamahagad Oo. na isuspend. Sa bagay, subject ang sa approval kang presidente, ano? Roger na. Okay. Igahalat-halat yan. Oo. Okay, satisfaction rating ni Presidente Bongbong Marcos nakabawi Aha. sa Social Weather Station. Oho. Nagkatirang individual nagsumito ng petisyon sa Korte Suprema para ulangon ang pagbalyo kan pondo kan PhilHealth. Ayan. Oil spill. Ikan sa naglubok na barko sa Bataan, under control na sigon sa Philippine Coast Guard. Ang pagresponde manong uligdi, sabi kan DILG, strategic ang gigibuhon. Oho. Nagkaperang Pinoy na bihag ka na Houthi rebels, nagkakailang na sigon sa Department of Foreign Affairs. Oho. Ayan. May So, Pinoy? Mga Pinoy. Talaga, So, no? kunyang bagay na 17. Ayo palan. Iyo. Na sa Yemen. Suduma, iyo. May malaria na. So, iba. Iyo pala. Nataman tadi pabibuhian ito. Anong pigagad? Ano pigagad? So, baka magganong Pilipino dahil ka ngaya magsulog dyan. Iyo ganyan, ano? Oo. Piga patakot na dahil Pilipino magsakay, ade. Oo. Pangyari. Okay. Okay, Kaya rak man. abang-abangan na sana sa Lunes kung totoong mababa o maitaas. Mhm. Sa malibong pa ang payag kan DOE. O tagada na baga so Oo. leader kang Hamas, Oh. di ba? Baka naman itong rason ko nagada niya so leader kang Hamas kaya nga malangkaw. At sa alas siting aga kasud ba, sabi malangkaw. Oo. Oh, Pag alas 9, sabi mababa. Nan. Di ba nga na sa aramo niya to? Abangan sa Lunes. Oo. Kung ano ang final kaya na pangyayari. Mhm. Alright, okay. So, yan mga tugang spring headlines. Ito yung ang PYS Enterprises. Hanapon sana. Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calijan sa Oros at Ligas sa City Basta Radio. I-PYS nyo yan. 24/7 konektado ko mo. Mas kidaing load. From Aha. space. Sine po si Mardila. Good morning. Thank you, paring mahal. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, paring mahal. Salamaton tabi na maray. Pabati ngaya kay Charlie Mirasol ng Sipi Daraga Albay from Lads Bueno ng Binyan, Laguna. Yan, ha? Maray na aga kay Francisca Chavez Tapado, Sonia Lascaño, and then kay Grace Nielo. Good morning, Tabi. Happy birthday po kay Keisha Marie Luna Sadile. Good morning, ha? Happy birthday, Keisha Mariluna Sadile. At saka good morning kay Jess Alhalejo dyan sa Port of Rotterdam. Yes. Good morning sa mga taga Amsterdam, Rotterdam. Sa mga taga Rotterdam. Good morning kay Ate Mia, buda kay Kuya Jan. Diyan po sa Dahig sa Amsterdam. Sa the Netherlands. Netherlands. Good morning. Jomar Bien, mga tugang, may buena manuman, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Nagpipirik-pitik na mga bareta. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Brown out. Alas 6 ang aga. Hey, Bigdi. Tamo. hanggang?
Tapos, manihan di 12 oras na. 12 oras. Ano ini, anong na oras na? Wanom. Alas 12 udto sana. Kwan anjo man. Normal yan. Ako din naman nagparangalas kaan. Awi yung managad. Dapat Normal. pala, ano ini? Pero digdi ano sa ini? Legazpi, pambira na mag-off ang kuryente dyan, ade. Bodas digdi sa may Legazpi Port. Diba? Pero dyan, 6 hours ka mo. Mambaga dyan sa Indo sa tagar sa may Washington, kaso rin ito. Oo, kaya kakuan nga niya ko. Iyote. Tapos na kaya, so... Okay, sige. Magkakaigwadanin hotspot correction sa 50 megavolt amperes na power transmitter as in katakod na primary equipment. Saka magkakaigwa pati hotspot correction sa matagbak 20 megavolt amperes as in malinaw 10 megavolt amperes. Oh, the best. Dahil lang kay ni, alas 6 ang aga, ngunyan, taon-taon dyan, saka sundo alas 12 ngudto. Brown out ang bilog na nasa sakupang kang malinaw substation, gustong sabihin, ang brown out kene, ang bilog na malinaw buda banwaan kan tiwi. As in brown out man ang gabos na sa sakupan kan gabos na substation sa tabako, na gustong sabihin, brown out ang bilog na tabako, brown out, apuera sa isla, apuera sa isla. Brown out ang bilog na malilipot, apuera sa isla. Brown out ang Bakakay, mainland, apuera sa barangay Bunga. Marisa na taday na sakop, hinali na sa Santo Domingo sa substation kan tabako. Kaya Santo Domingo, Igwa. Yes. So, sa Bakakay palan, so Cagraray Island, dahil man sakob kayo nito sa Santo Domingo nakakabit yan, kaya igwang kuryente sa mga islang barangay kan Bakakay, Malilipot, and Tabako. Pero sa mainland, dahil sindang kuryente. Mientras tanto, BP Henry, nag-ofrecer na naman ng libreng pa-training ang Tabako LGU. Sa irarom kan LGU scholarship, ang training na ini, susug kay Mr. Susimo Bunconseo ang peso kan Tabako, iyo ang dressmaking NC2, kung sain ang klase mapuon sa Sabado, Agosto 10. Ang training, igun kay Bunconseo, iyo ang ikukondusir kan livelihood and skills training center kan syudad kan Tabako asin 35 aldaw o 280 oras ining atindiran kan mga makakabenepisyo kan naunang na training. Sinabi niya sa pagkikipagurong sa DCGB News na karuining oportunidad para sa mga out of school youth asin mga daing trabaho na mga persona di sa Tabako 18 anyos ang paitaas na makakuha na kaining NC2 o dressmaking NC2 na mapapakinabangan ninda pag-abot ka mga aldaw agad sa nakainin ni Mr. Bunconseo na magpasyar duman sa iyang opisina ang mga interesado antes ang Sabado tangani na makalasabay sinda o mailista sinda sa naunang bitan na libreng pa-training sa irarom kan LGU scholarship. Yan BP Henry and magadaling na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Oy, good morning Tabi sa mga taga San Roque. Good morning kay Lilibeth Bahia ng San Roque, Legazpi City. Lilibeth Bahia, San Roque, Legazpi City. Good morning, Tabi, Madam. Permi ka pala nakatutok sa DCGB. Kaso hapon, hali ako sa Globe. Hali ako sa Globe kaso hapon. Nagbayad ako kan sa kuyang bill. So sa imo na pugi na akian niyaon duman. Na nabayadan ko ng gas. Para dangugon mo ngaya po si Mama. Ayan. Lilibeth Bahia. Sabi ka ito yun na kung duman, na apelyado duman, ngay arap mong po ngaya, saday pa ngay ako, para dangog muna ako. Hihili, binasalming to, garo nga niya ako na, gurang na talaga ako.
Good morning, Tabi, Madam Lilibeth, Bahia dyan sa San Roque. Mga taga San Roque, good morning. Salamat, Tabi, sa pagtutok sa programa. Budak kaso hapon sa Globe, may regrin sa kuyang girl. Basta day ko napot sungaran, sabi niya, good morning po, para dangog mo po ako na iling taka manggiraray personal. Oh, salamaton po So nag-approach sa kuya kaso hapon, duman sa Globe, Tabi, ha? Okay, sige. Tabi, happy birthday po kay... sandali lang Now that your birthday has come. Happy birthday po kay Kisha May Luna Sadile. Good morning, Tabi. At saka good morning daw sa mga taga sabi ni Sunya lang kaso, good morning po, Tabi. Yan. Alright. Sabi ni Rodel Osma, Rodel Orbasi Osma, good morning, Tabi, amigo. Ay, very good evening ngunyan. Very good evening ngunyan dyan sa Kwan. Good evening dyan sa US ngunyan. Nasa New Jersey, no? Pakibati po sa mga amigo ko dyan sa Ginubatan, Salvador Panesa, Rene Paul Conitin, Romy Dazo, Gimo Osila, and Mabalo sa Natabi. Amigo, Rodel Osma, nasa New Jersey. Good morning, Tabi, Sa mga taga-Ginubatan daw kay Salvador Panesa, Rene Paul Conitin, Romy Dazo, and Gimo Osila. Yan. Alright, sige. Buda sa mga taga Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Okay. Bueno, sabi man iyan ni Ramon Bolaños. Sige daw, may report giraray, hali sa luwas. Why don't you dance? Jimmy, nasalita, minabalik sa dagdag na bareta. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, dahil man ako madagdag paki-informasyon. No? May pasalamatan lang ako, nalingawan ko kaso bago. Okay. Si Sir Renen de los Reyes, Oh. kan Provincial Agri-Fishery Council. Iuso nakakuha kan antipara ko. Nakauli na sa ko. Kaya daw. The best, sir. Thank you so much, Sir Renen de los Reyes, kan Papsi. Kahuron mo gayon siya. Paano niya naaraman paano naaraman niyang sa imo ito? May tren? May tren? Ora man. Deman? Okay. Paano naaraman na sa imo ito? Nag-public service ba ako? Saan nga nag-public service na programa? Sa ibong na istasyon. Saan mo ba ka? Pag-testing ko man sana. Tapos? Araw ko kan Jimmy mag-survey sa mga listeners. Pipagi ko sana sa mga puta-po. Araw ka, nilinga. Gusto sabihin, may nakadangog. Nadangog niya tapos. Nadangog niya mismo. Good morning, bossing, Renen. Na-interview ito ba ganit kang inot ba ko? So pag-interview ko nga ni Duman. Kaya daw. Pag-interview ko, nawalat mo. nakatukaw kami sa lamesa. Paghali ko, di ko na Natandaan. nawalat ko. Kaya aram niya kung kisa ito. Ano pa rin, Mar? Rene ang pangarang ito, Rene. Rene? Ang Rene, Suaki. Iyo siya. Sa pulis. Sa pulis. Rene pala, Jim. Rene. Rene de los Reyes. Rene de los Reyes. Ang Renen sa akin, sa pulis, sa amigo ta. Iyo. Si Renen, inte, Rene. Okay. Rene pala. Daing N. Minsan Renen. Sabay sila para rin. Sa pag-interview mo sa kuya, ang inaranan mo, Renen. Sa programa nakabugtak Renen. Baka na sobrang kiin. Sobra. Ipakuhan ko. Bata, ini baga, gari pugi kay Renen ini, adi, sa akin niya. No comment ako. Okay, sige. Thank you so much, sir. Yes, Tapos sa staff kan Papsi. Mga dyan, mga staff niya, winalat na lang dyan sa opisina niya, nasa field siya. Kinuha ko na lang dyan sa opisina kan Papsi sa Apaw. Thank you so much sa personnel kan Papsi and kay Sir Renen. Yes. Yes. Taon-taon. Pig-energize na sa Pantaw Port. Ay, wow! Wow! Halo, at least iguana, ha? Okay. Kaswapon. Good. Antabayan na ng tali ka ni. Siya, Okay. Salita, dito niya. Keeps on repeating and burning in my head. Salamat, Jim. And I believe in all messages I read. Let
Good morning, Tabi. Happy birthday kay John Rich Loria. Asin sa mag-aga, happy birthday man sa pamangkin kong si Sian, Sean, Cedric Magalona. Happy birthday! Happy birthday, John Rich Loria. Asin sa aga birthday po kang pamangkin niyang si Sean Cedric Magalona. Happy birthday! Good morning, Tabi Henry M. Nata pag mga mayaman na nagkakasala dahil nadadakop, ilingon man sa mga salto. Ayan, ha? Maray na aga, belated happy birthday kay suhapon kay Ate Imelda Benavente sa Barangay 18 Legazpi. Si Braca Joini, salamat pinmi na ka-monitor sa DCGB. Happy birthday po kay John Martin Arimado Ali kay Tita Minda Maranyo. Happy birthday po. Aha, ay wala na kay may birthday. Yun lang gayud ito ay manigapay gapa. Happy birthday po kay Kuya Rafael. Kuya Rafael digdi po sa Public Market Can Legazpi, birthday ngayon. Sabi ni Eileen, ang pinakamaganda mong kapatid. Yan. Okay. Sige. Okay na? Wala na? Okay na pala na di. Okay na? O sige, bueno. Mga tugang, dagdagan ta ang report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Joshua Bino. Nasa linya. Come in, Joshua. Yes, VP. Coming in. Yes. Good morning. Good morning sa mga Morning. tabay. Pasiguro Pasiguro, Perme. Pasiguro abaya. Naligawan ko pa lang so Sorry. pigtugon mo sa kung mapanapol ko mananggad. Latoson takang salbatan na ganyan. Pero may naapot ko si RD Dizon. Ang paguna ko, kung daid mo na, paguna ko, nabareta mo na sa iba? Sa Lunes na? Sa Lunes na. Aram ko ba yan, pag titext ka na, puntahan mo ito, di ka man talaga, napapriority mo ito. Napapriority mo talaga ito. Ang harap ba na ukang kato, Joshua? Pag ako, bata ka ito, di ka ito ki cellphone, matil ko, minapon sa DCGB, mabreak sa ko sa technician, Henry, break. Yes. O, sabi nga, magdumang ka daan nga sa kuwan nga, naghalat nga, sundoon mo na siya. Di dalayan ko tulos yan. Di ka baga, nakulong ka bagang pigkontinuaran. Mga opisina. Source of news. Ano nga itong nadangog ko? Source of news. Ano? Sources of news. Ayan. Good morning, May. Dinak mapilyo ito. Ibang apilyo mataram ko naman. Salbatan. Basta yun. Ngaran sana di. Opo. Safe kita dyan. Okay, sige, go. Yes, VP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta. Duwa ang naging parametro. No. Tangani nang mapili ang Legazpi City na digdi sa tuya ikondusir ang Pacific Partnership kung saan nagdayo pa digdi sa syudad ang mga Navy personnel kan United States may nagkapira from United Kingdom igaman BP ng mga Navy personnel from South Korea kung saan matinir sinda digdi sa tuya nin duwang simana nagpuon kasuod ma asin madurar sinda sundo sa Agosto 14, 2024 para sa manlain-lain na aktibidad siring sa mga humanitarian services. Duwang parametro BP inot sigun kay Madam Ladi Azor, ang Chief kan City DRRMO. Inot kay ni BP dapat mahiling so willingness kan local government unit asin so kumbaga pakipagtabangan tangani ng digdi maikondusir ang aktibidad sa Legazpi City. Very willing man so LGU kung kaya check na ini BP na inot na parametro. Ikadua, dapat ang host ka na Pacific Partnership, syudad na nakahampang sa dagat o kumbaga coastal city. Dahil ang pasigun ki Madam Ladi Azur, pero hindi talagang pinadara kaining mga US as in iba pang contingents
ang sa indang mga barkulang barko kung saan magtinda magduman. Kung kaya dapat ang host, Coastal City. Nasi po man baga BP na nakaampang kita ang Legazpi City sa mahiwas asin na hararuman na porsyon kan na kadagatan. Kung kaya yan ang rason para mapili ang Legazpi City na pagkondisiran kaining Pacific Partnership. Kaso Udma Agosto 2 sa Legazpi City Expo Center kan formal na ikondusir ang opening ceremony kaining naunang bita ng duwang semana ng aktibidad na pinartisiparan kan manlain-lain ng mga heads of offices, the regional director, Brigadier General Andre Dizon, yaon, si Police Lieutenant Colonel Cotaran kan PNP Maritime Regional Office 5, si Police Colonel Julius Anyonebo kan PNP Albay Provincial Office. Nagkapirang mga konsyal kan Legazpi City asin si Vice Mayor Bobby Cristobal asin an manlain-lain man ng mga pamayo o sa mga leader man dito kaining mga bisita ta ali sa US asin South Korean Navy naging maugmas so opening ceremony nagburo barayli ining mga bisita tang mga dayuhan na Navy personnel and nguya na aldaw sundo sa pitsa 14 nakatalaan ng ikondusir sunod-sunod itong mga nakalindyang aktibidad. May medical mission, may rehabilitation ng mga eskwelahan, and ang pinakamagayon BP, itong maokdan kan mga Legaspeño pag-abot sa disaster response. In fact, kayan BP sigun kay Madam Ladi Azur, pitsa uno pa sana nagpuuna itong urban search and rescue na training duman sa Old Airport Division Ciudad del Legazpi kung sa 50 trainees and participants kini. Imbelto ang mga Bureau of Fire Protection personnel kan Legazpi City anasin ang nagkapirang personahes kan na LGU. Dakul pang mga trainings saro nga di sa pinag-highlight ining training GT for tsunami response kung saan saro sa maging simulation activity o culmination activity ining tsunami simulation pero tabletop lang ang nangyayaring activity sigun si Ma'am Ladi Azur dakulang tabang man digdi sa Legazpi City para mapalangkaw ang sa tuyang kahandaan maipractice ta sa mga practice kaining mga dayuhan and mahiling man kan mga dayuhan kung ano man sa kakayahan kan mga taga Legazpi. Aha, BP, yan dagdag na istorya. Joshua Bina, BCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwang. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning kay Ate Kayen Liobrera. Good morning Tabi Ate Kayen. Kumusta ka po? Buda kay mami niya. Good morning. Diyan sa Pag-asa. Good morning. Ang rawit-dawit ni Padeng Ray ang titulo Punong Kahoy. Magandang araw po mga minamahal. Diyos ko, salamat po sa pagpapatnubay. Ang lahat mong biyaya aming taglay. Dito po sa lupa ay aming mapagtibay. Tulad ng punong kahoy na katumbas ay buhay, na para bagang sa iba'y walang pagmamahal. Marami ang pinuputol hanggang sa mamatay. Ang ugat na siyang sa lupa'y nagpapatibay. Nakakalungkot naman kagagawa ng iba na sa punong kahoy walang pagpapahalaga. Sa kanila ito'y binabasta-basta, kung anong maisipan, di nababahala. Tulad ng pangyayari o isang halimbawa ng isang permahan lang na mga kahoy nawawala. Uungat pag-aari ang nasabing lupa, ay maaari na rin lahat tayo'y gusto'y isagawa. Nasaan na ngayon ang kahalagahan ng mga punong kahoy na ating kaligtasan? Dahil sa pagpuputol na walang pakundangan, hito tayo binabaha, maraming nasasayang. Nabibigla tayo pag lupa'y gumuguho.
Dahil sa pag-ulan, lumalambot ito. Kung wala ng punong magpapalakas nito, ang lahat sa palibot, ito'y apektado. Pagalang po sa inyo ating sa mga kinaukulan. Ang pagpapasya naman, malaki ang pag-iisipan. Pag-aralang mabuti bago aprubahan ang may kaugnayan sa kapaligiran. Ang isang punong kahoy matagal mapalaki. Kaya bago putulin, pag-isipang mabuti, pinag-aaralan muna at binabalanse na sa bandang huli walang pagsisisi. Kung ang punong kahoy sa atin ay mahalaga, bakit isang iglap biglang nawawala? Dahil mas mapangyari, madaling pagpapasya na sila ay putulin kung may kung may magdosa. Tayo na kapatid, halina po tayo. Magtanim ng puno, paramihin ito. Sa darating pang henerasyon, walang nabibigo, nakakamta ng pag-asa. Punong kahoy, isa puso. Thank you, Paring Ray. Ang mga bareta, masunod. Makalipas kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:04 na po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Pantaw Port sa Libon Albay, may kuryente na. Pakalipas nin halawig na bulan na ini pinagahalat para magkaigwan in full blast operation. 50 na mga employers mapartisipar sa gigibuhon na ibalong 2024 job fair, trabaho, negosyo at kabuhayan. Mga urig sa Tastas, Ligao City nagpositibo sa ESF o African Swine Fever. Igon sa Albay Provincial Veterinary Office. Sa lado nasyonal, Cristina Olaguer Roque pinagdesignar ni PBBM bilang acting DTI Secretary. Supply nin bagas sa nasyon supisyente sigon sa Grains Retailer Confederation of the Philippines. Mayor Alice Go, dipisil hanapon dahil dakol na resources sigon sa Philippine National Police. Sa ibang nasyon, Pakistan, nagdeklara nin Day of Mourning sa paggagadan kan Hamas leader na si Haniyeh. Business news, presyo kan mga produktong petrolyo posibleng mag-rollback sa primerong semana kan Agosto sigon sa Department of Energy. Health news, mga paagi para maibitaran ang waterborne diseases ipinaluwas kan mga health experts sa kinaaban. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tuunyan. Sobra po 50 na mga employers ang nakatalaan na magpartisipar sa gigibuhon na ibalong 2024 Job Fair, Trabaho, Negosyo at Kabuhayan sa Agosto 13, 2024 sa Legazpi City. Ilang pinagkumpirmar kan Public Employment Service Office o PESO Legazpi kung saan ang mga employers na ini ang matatangro nin maabot sa 9,000 na mga local as in overseas job vacancies bako sa na para sa Legazpiño kundi magin sa publiko. Sigon sa PESO Legazpi, ang aktibidad gigibuhon po na alas 8 din aga sagkod alas 4 din hapon sa third floor kang SM City Legazpi. Ang mga interesadong magsabay sa aktibidad pigabisuhan na darahon ang sendang mga resume, application letter asin mga dokumentos na kaipuhan. Parte man ini kanibalong Festival 2024 ngunyan na Agosto. Pantaw Port, pinag-energize na kasuhapon. Ramon daw pang detalye sa report ni Jimmy Nasalita. Nakatalaan mag-inspeksyon ngunyan na aldaw ni Provincial Engineer Dante Baclao sa Pantaw Port kung saan kasudma na timpuhan kan DCGB nyo sibot-sibot ini sa pagkomunikar duman sa mga nagtatrabaho sa Pantaw Port dahilan so haluyon ang pinagahalat na supply nin kuryente na pigahalat ngani na makapagpuuna
an operasyon kan Pantaw Port dahil nangyari ka nakaging aldaw dahil lang tan pinaghalat iyo an papailaw kan Albay Electric Cooperative sa nasabing pantalan. Matatandaan kuryente naman sa naan pigahalat kan provincial government mismong si Gobernador Atty. Greg Lagman ang nagtaram na kuta na kanakaging bulan pa ini i-operate na pier alagad ay pang supply ng kuryente sa Pantaw Port. Pinatutukan ini kay Provincial Engineer Baclao ang pagabot sa pag-follow up sa Aleco kung saan ginibo ini kana Provincial Engineer hanggang sa uminabot ka so hapon na pagaraman na pig-energize na ini kan Aleco kung kaya ngunya na aldaw bibisitahon ini ni Engineer Dante Baclao pagkatapos kung ano ang findings ipapaabot niya kay Gobernador Atty. Greg Lagman para sa final say kan Gobernador kung pwede na langgad na i-operate ini ngunya na bulan makapagpuna ang operasyon kan Pantaw Port kung saan kadakol ng mga negosyante sigon kay Engineer Baclao nagaharapot sa probinsya sa development kuno rin talaga mapoon ang operasyon kan Pantaw Port sa Libon, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nagpositibo mga tugang sa African Swine Fever ang urig sa Barangay Tastas asin Barangay Ranao-Ranao, Ligao City. Inang kumbinumpirmar ni Albay Provincial Veterinary Office Head Dr. Pancho Melia matapos ang informasyon kan Ligao City Veterinary Office sa iya manungod sa siring na sitwasyon. Sigon kay Melia, inutang nagpositibo ang sarong urig sa Barangay Tastas dahilan para susugon ang 50 metros na surveillance hali sa barangay. Nagresulta sa pagkakarehistro din panibagong kaso sa Barangay Ranao-Ranao. Tulos man ay pinag-ordin ang pagkuhanin mga samples hali sa urig para sa pagkondukta ng blood testing. Tinawanin doon ni Melia na wala manin outbreak nin ASF sa Ligao, apera man sa nakun may maidugang pangkaso digdi. Nagpatanid ang Securities and Exchange Commission o Security and Exchange Commission Securities and Exchange Commission sa Bicol sa publiko manungod sa mga scams na nagbuburutwaan sa palibot, lalo na manungod sa advance fee scams online. Pinaliwanag ni SEC Bicol Regional Director Norma Olaya na sa indang scam na nagagamit ng lending application o nasabing scam na nagagamit ng lending application as in websites ang nagtatangro ng mga loans alagad kay panamo nang magbayad bago maaprubaran ang utango na kwarta. Sigon kay Olaya, nawara na para makapagbiktima ang mga scammers, pigagamit kan suspect ang sendang opisina as in nagsabing rehistrado sa SEC. Katakod kay ni, pinagabisuhan kan SEC Bicol ang gabos na dai basta-basta magtubod sa siring na tangro para dai man sinda mabiktima kay ni. Malinaw, PNP, nagsalida na naman ni Chief of Police kasuhapon. Report kay Joe Marbiel. Nagkaiguaning pagsasalida sa Chief of Police sa Banwaan kan Malinaw kasuod ba sa ginibong seremonya diyan sa Albay Provincial Office sa Ligao City. Nag-asumir sa pwesto bilang bagong Chief of Police kan Malinaw si Police Captain Ivan Villanueva na hali sa Tabaco City Police Station bilang enkargado sa operations. Ang Chief of Police kan Malinaw na si Police Major Nathaniel Jacob iyuan ibinalyo sa UAS kasalida ni Police Major Elvin Bilyen na nabalyo naman sa Regional Office kan Philippine National Police. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang, iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal. Joshua Bino, nasa linya sa dagdag na report. Amay an mata asin nasa pagpreparan na naman yun yan ang mga lokal na ilihidong opisyal sa mga barangay lalo naman digdi sa Legazpi City dangan inang utobon ining kalinisan sa bagong Pilipinas sa program kung saan ang gabos ng mga barangay
may direktiba na magpartisipar sa kondukta kan nasabing aktibidad o ining simultaneous clean-up activity. Ngayon yan na aldaw ni Sabado, Agosto 3, 2024. Asin dapat makapuod ang paglimpya alas 6 ngunya na pagkaaga. Ang clean-up activity ini, iyo ang mapokus sa paglilimpya sa mga agihanin na tubig, salog, estero, kanal, asin mga drainage. Tangali ng malikayan man ang pagkabararakan mga basura na yung minsan ang minakausakan pag-apaw ng tubig, minabaha sa nagkapirang mga residensya. Partikular digdi sa Legazpi City, nagkapirang mga naagihan na barangay kan na DCD sa paglibot-libot ng niya na pagkaaga. Nagkapira sa mga residentes, may mga kapot ng sigid, kagkag asin iba pang gamit panlinig. Tangali na nga magpartisipar digdi sa mga yaring simultaneous clean-up activity. Digdi sa barangay Dapdap, nagkapirang residente asin mga ilihidong opisyal ang nagpuo naman na limpihan ining gilid kan Old Macabalo River. Taod-taod, mas takul pang barangay, mga residente ang may lingkas sa palibot, nayaon sa lawas para maglimpya, lalong-lalo na sa mga kanal, asin drainage, kan sa indang kanya-kanyang nasasakupan. Dagdag na bareta, Joshua Pina, 15 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mga bareta, mga tugang sa lado lokal o kaya sa lado nasyonal. Masunod, makalipas lang kay GB News Express. News Express. GB News Express. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad. Basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Polagi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polagi, kay Mayor Nonoy Cap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Mga tugang 6:20 oras po sa Pilipinas. Padagos ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal, pinagdesignar na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Cristina Oldiger Roque bilang Acting Secretary kan Department of Trade and Industry o DTI. Kasunod ini kan pagdimiter sa pwesto ni dating Trade Secretary Alfredo Pascual na epektibo kasuudma na Agosto 2. Sigon sa Presidential Communication Office o PCO, ipinahayag kan Presidente ang dedikasyon sa pamamayo ni Roque sa micro, small and medium enterprises o MSME sector sa pagpili digdi bilang DTI Acting Secretary. Sigon sa PCO, tinawanin doon kang Presidente ang importansya kan DTI asin ang pangangaipon na nin kapabling liderato. Dagdag pa kaini na ang DTI may dakulang papel sa economic growth kang nasyon, partikular na sa pagsuporta sa MSMEs. Nanotaran man ni PBBM ang dedikasyon ni Roque asin ang liderato kaini sa MSME sector naging dalan para siya maging excellent choice para sa posisyon. Supisyente daw ang supply nin bagas sa Pilipinas. Inan sinabi ni Orlando Manuntag, spokesperson kan Grains Retailer Confederation of the Philippines. Sinabi niya na sa ngunyan na hiling nindang supisyente ang supply nin bagas kan nasyon may lokal asin imported na kita sigon kay Manuntag. Sinabi niyang dahil sa tamang supply, malabog pa ang rice shortage sa nasyon. Aminado mga tugang ang Philippine National Police o PNP na kulang agyat sa saindang liderato ang resources kang suspendidong si Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Sa ginibong press briefing sa Campo Crame, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na ini ang dahilan kung nata pinahiro na ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang gabos na unit kan kapulisan. Bako sana limitado sa Tarlac o sa Bulacan ang paghahanap sa alkalding may arrest order sa Senado para maghampang sa investigasyon may kinaraman sa illegal na pugo. Sinabi ni Fajardo na challenge pamanggiraray sa PNP ang paggamit ni Go kan gabos na paagi para makalikay sa lay, bagay na pinaglaoman naman sa sarong nagtatago na individual. Magigiramduman na tinawanin ultimatum ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada ang PNP na mahanap si Go sa laog nin 2 semana sagkod sarong bulan bago ang patanid na babawasan kan Senador ang budget kan PNP. Bako man nakabigla o makabigla na saro o pareho ang fingerprints ninda Go Waping asin suspended Mayor Tarlac Mayor Alice Go sa Comelec. Sinabi ni Senador Risa Hontiveros na napatunayan na kang NBI na sarong tawo sa nasinda. Siring man, nakakagirabo pa man giraray na may Chinese nationals na naging alkalde nin sarong banwaan sa Pilipinas. Ipinahayag ni Hontiveros na kaya padagos ang saindang hearing sa Senado para masimbagan ang pagkukulang na ini. Padagos man ang sa iyang pangapudan kay Go Waping na voluntaryo ng magpahiling dahil matrangkilong buhay niya sa padagos na pag-ibitar o dahil
Dae matatrangkiluhan ang buhay niya sa padago sa pag-ibitar sa Senado. Biglinaw mga tugang ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunuan na may master plan sa gabos na major river basin sa nasyon. Sigon kay Bunuan, kay puhan ining mag-update asin masimbagan ang iba-ibang pangangaipo kan kabilugan na 18 major river basins. Paliwanag ni Bunuan nagabos igwang master plan pero kadaklan kay ni nagibo ka na kaaging taon na kaipuhan ma-update ang mga master plan para maitugma sa pangangaipo duman sa mga nagbago na nin kaipuhan sa kada river basin. Dagdag pa niya na dakulman na nagibong master plan sa nakalihis na mga taon. Mga tugang nakahanda daw si Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia na maghampang sa anuman na investigasyon sa ilalansar kan Kamara de Representantes kasunod kan mga bribery allegation kontra sa iya. Sigon kay Garcia, nakahanda siyang maghampang sa pagdangog kang Kamara para maipaliwanag ang sa iyang lado. Nangako man ng opisyal na sisimbagon niya ang gabos na kahaputan na itatapok sa iya. Paliwanag ni Garcia, ipapaliwanag niya ang mga tawong nasa likod kan demolition job laban sa iya, laban sa COMELEC, laban sa Miro Systems, asin magin sa 2025 election. Magigiramdoman na pinangaranan na ni Party List Representative Rodante Marcoleta si Garcia na natagsadiri kan offshore bank account sa Cayman Islands kung sain pigpresentar pa kan kongresista ang pigasabing resibo kan mga bank transfers sa nasabing account. Inot man na isinumiter kang kongresista ang House Resolution 87 o kaya 1827 na naghahagad para investigaran ang bribery allegations kontra sa COMELEC officials as in Miro Systems. Alagad na nindugan si Garcia na bako totoo ang alegasyon bilang patunay naman kan mga testimonya kaini under oath na nindugan ang COMELEC chair na siya madimiter sa pwesto a pesar kang pangapuda ni Marcoleta para digdig. Pareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang po kay ni alas 6:26 na po nin o 25 nin pag-aaga. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, nagdeklarar po ang Pakistanin aldawnin pagmundo dahil sa paggagadan ni Hamas leader Ismail Haniyeh. Sinabi ni Prime Minister Shehbaz Sharif na ang paggagadan kay Haniyeh sarong klase ng barbaric act na dakulang pagsuhay sa international law. Inot ng inapod ni Sharif si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu bilang terorista asin pundaran kan war crimes. Nagkaperang ribong katawo man sa Iran ang nakidapit kay Hamas leader Ismail Haniyeh. Siniguro kang Iran na padagos sinda sa Israel. Magigarumduman na sinabi kang Israel Defense Forces na ginibo nindang pagadan sa leader kan Hamas sarong klase ng pagbalos sa missile attack sa Golan Heights na kinagadan nin dosing aki. Business News. Posible daw na mag-rollback ang presyo kan mga produktong petrolyo. Sa primerong semana kan Agosto, sigon sa Department of Energy, sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Director 3 Rodela Romero na ang mga produktong petrolyo pwedeng bumaba sa mga minasunod na kantidad. Ang gasolina posibleng daay magbaba asin kung mabawasan man, mapakol ini sa 20 sentimos kada litro. Magkakawat man sa 20 sentimos kada litro, sagkod 40 sentimos kada litro ang rollback sa presyo kan diesel. Mantang ang kerosene, mababawasan ng 30 sagkod 35 sentimos kada litro. Sigon kay Romero, ang maluyang demand sa China asin ang planong pagdugang nin global supply kan Organisasyon of Petroleum and Exporting Countries o OPEC, ang posibleng magpababa sa presyo kan produktong petrolyo mientras na ang tensyon sa Medio Oriente asin ang pagbawas in oil inventory kang Estados Unidos posibleng dalan para mag-itaas ang presyo o magkaigwanin sadit na rollback. Maaraman sa Lunes kung gurano ang presyo kan paghiro sa mga produktong petrolyo na ordinaryong ipinapaotob kada alas 6 nin aga, saldaw nin Martes. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, BP. And waterborne diseases o mga helang na nakukuha sa mga mating tubig. Ordinaryo na sa mga tropical as in subtropical regions sa arugang Pilipinas, sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban. As in permini durante sa panahon ng taguran. Dahil ang digdi pinagirumdum ka mga health experts sa publiko na dapat aramo ng mga sintomas kan waterborne diseases as in ang mga pahagi kung paano maibitaran na tamaan kay ni. Sigon sa World Health Organization Philippines, uncommon waterborne diseases, iyan mga minasunod typhoid fever o typhus, acute diarrheal infection, dysenteria, E. coli infections, hepatitis A as in salmonella. Itinagdagpagan WHO Philippines na ang mga sintomas kay ni na waterborne diseases iyo ang pagsuka, kawaran ng gana sa pagkaon, problema sa mata, problema sa kulit, grabing abdominal pain as in cramps as in diarrhea. Tanganing may bitaran ini, sinabi ka mga health experts na dapat tugasan in maraya ang mga kamot bago magkaon. As in pagkatapos gumamit ng kubeta, lutuunin maraya ang pagkakaan bago kaunon. Mag-inom ng ligtas, treated as in bako kontaminadong tubig. Hugasan in maraya ang mga prutas as in gulayon as in linigan permi at mga tubo as in tangke ng tubig. Health News from News by Smart Dela. Dahil iba. Salamat, Pading Mar, sa mga baretang yan. May kinaraman po sa tuyang salod.
Ringing mga tugang an kontak niya to sa pag-asa. Tod-tod kon pero garo day man kay maraot na panahon yun ano. Ora man kita kinag Good morning, Melvin. Opo, sir. Maray na aga, amigo. Welcome po sa DCGB. On the air ka para sa latest forecast. Ngunyan po nga lao. Go ahead. Yes, maray na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunyan na pet sa Agosto 3, 2024, saldaw ning Sabado ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ay nakaka-apekto sa sulno pamparte kang Kabisayaan na sing sa Mindanao. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganudon sa mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya sagkot sa moderato na paros na hali sa sursulnupan sagkot sulnupan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkot sa moderato ang pagkukol. Tinatayang agwat ning temperatura tigila umampoon 25 sagkot 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:31 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:12 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 6:34 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almuhela reporting live ng Halidigdi sa DOST Pag-asa, Ligas. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Thank you. Mga tugang, iyan po ang latest na forecast sa kamugdakan kampanahon. Kay ba si Melvin Almuela. Mga tugang sa indong nadangog ang mga latest na bareta ngunyan pangagao sa DCGB News Express. Sinurat po yan sa News Base, turuwang-tuwang Senior News Director Mar de la Cruz ang nangingenot sa samuyang pwersa sa newsroom. Sabay po dyan si Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Sharing man, ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa Luan. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. 6:34 na. GB News Express. News Express. GB News Express. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang servidor naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan
besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede ako magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Two Kakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio-Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024, hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige! Oy! Happy birthday palan kay Dr. Cynthia ano ini Olaguer. Tama. Kamasala kita ka. Yan ang hani. So, Madam, happy birthday po. Siya sa imo. Magayunon so paka make-up pati ni Georgia. Are, maski si Madam daing make-up, magayon talaga ini. Kahit ko pamidbidon ini si Dr. Cynthia. Yan. Professor ko iyan sa Kwan. Sa graduate school. Yan sa Bicol University. Ang Kwan mika ito, ang subject mika ito. So ano ini? So, ano ini? Public-private partnership. Yan. Public-private partnership. Yan. Dr. Cynthia. Happy birthday, madam. Happy birthday po sa imo. Iyo po. Gari kaso hapon so birthday niya. Alam ko na, may post kaya akong nailing ni Kwan, ni Georgia. Igo akong nahiling na post ni Georgia na nailing. Siya nag-makeup. Siya nag-makeup kay kay Madam Cynthia lang anapong ko so ito Madam Cynthia Mendoza. Olaguer siya Candaraga. Ngayon po Mendoza na siya. Dr. Cynthia Mendoza, Madam, happy birthday tabi sa imo. Sige. Siguro si Madam nasa kwampas na gayud ngunyan, mga nasa 450.
Ma'am Cynthia, happy birthday po. Dr. Cynthia Mendoza. Happy birthday po sa imo. Okay? O bueno. Sige. O di bueno, mga tugang oras natin, 19 bago po magabot ang alas 6 nin aga sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ngunya na aldaw, dapat igwangon yan kipig-apod na simultaneous clean-up drive. Igwangon yan dapat simultaneous tabi na clean-up drive mga tugang digdi po sa Legazpi. Ang hiling ko, bako lang sa Legazpi, buong albay inita. Ini po mga tugang, base duman sa mandato ni Presidente Marcos, buda kan DILG, may kinaraman sa kalinisan sa bagong Pilipinas. Di ba? Igwa ka ang naranduman nindo ka ito, may piglansar mga tugang digdi po sa Legazpi na pinag-aapod na kalinisan sa bagong Pilipinas. No? Kaya ito, so konsentrasyon mga tugang sa kuan so konsentrasyon sa mga river, sa mga salog, no? Ngunyan, gari ang konsentrasyon sa mga kanal. Buda iba pa. Pero kumusta dyan sa mga barangay nindo? Hindi kung anong oras marilinig adi. Tayni, dapat mga tugang may aktibidades ngunyan. May aktibidades ngunyan mga tugang sa kada barangay. Hindi ko, kamong nagdadangog tabi dyan sa mga sa mga harong, sa mga barangay ngunyan. Kumusta po? May naglimpya dyan sa lugar nindo. Buday ni, ang participation kay ni, bako man sana po mga tugang para sa para po sa barangay official. Kitang mga residentes, piging ganyar po na magpartisipar sa clean up drive na ini. Kumusta po dyan sa lugar nindo? Igwa kinagrilim. Baka taon-taon pa ta. 6:45 pa sana mga tugang nin pagkaaga. Pero kung ansa indong mga barangay officials aktibo para digdi, ama atab ta, tantod baga mainit na. Na dapat madiklag sa mga kanal, esteros, yan tabi na mga iba pa na ngaya creek, mga creek baga na minatraverse diyan diyan sa sentro. Hindi kung may nagilimpya ngunyan, kamutabi na mga paraan tabay. Kamu daw nguna po ang gibong kong reporter ngunyan. Sen man kamong barangay ngunyan. Ngunyan na Sabado, dapat simultaneous po yan. Kung nasasala, mga tugang susugduman sa satuyang pag-aaram kasuhapon, simultaneous yan sa buong Pilipinas. Kusabihon, mga tugang sa buong Albay o sa Kabikulan, igwatabi mga tugang ki mga arog kaini na mga aktibidades. Digdi ngaya sa mo nagrilimpya pag may bayad, kundi ang bayad nga. Baka kunian mamyet, baka sa kuan iyan. So mga mahigoson magrilimpya, so tupad baga. Pero ini po voluntary work ini. Voluntary work po ini na dapat gibuhon ngo niya na Sabado sa mga barangay. I-monitor ta daw kung kumusta tabi ang hiro diyan sa mga barangay din ta. Baka ni bang kapitan ta dahil naman hello, pade. Barangay din pade, positive yan. Igwa, kumusta diyan sa Indo? Hindi ko man nailing kung sense parte malinig, pero sumagagom na sultanod buraswagom niyang BHW. Opo. Tabon magmatatamar linig da. Ay, very good. Magayon ang pade. Magayon niya na bareta, ha? Okay. Salamat pade. Si Pading Benny, di ba? At isigwa siya, kinaaraman na, at tabang maratangon yan, tama, rilinig yan sa palibot. Di ba? Iyan tabi ang dapat niya to na gibuhon. Takita minarilinig sa nakita mga tugang pag may sugo. Pag daing sugo, nga. Pag daing sugo, nga. Pag may direktiba, mga tugang, ang bilis. Ang bilis natin na maglinig mga tugang sa satuya tabi na palibot. Hello?
Migo, kumusta dyan sa lugar din daw? Ha? May manarata mo nag-asurigi, nag-Arbimpia. Oo. Ang dipili siya na Migo, pagkabot sa oras na minasulog ka dati. Yun na nga ni. Disturbuan pagkaturog mo. Adi? Di ba? Oo. Oo. Sulukan basura. Iyo baga. Pero siya Migo sa lalo na nagagamaw-lamo. Oo. Biyernes, Sabado, pagkaagaw, kaya nga alam, Domingo. Iyo. Sa iyo. Ang de kaya na perfect na kung daing instruction day maglinig adi. Oh, sabagay kung daing magisugo pipa. Hanggang buhay kang tao na pagkaaga talaga magtaga-sigit ka. Oo, kung daing gisugo pipa barasan ang mga kanal naan, buda pipatian sa naan. Hindi nga masama Oh. at malayo-layo Yes. ating narating. Halos Ngunit mas nalutasan ang pagitan. Iyo. Oh. Sana mariparo ang barangay. Yes. Okay, Migo. Salamat ha. Salamat. Nasa linya po si Josh Babino. Mga tugang sa dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Good morning, Joshua. Inda kun kumusta dyan sa 3rd District, sa 1st District, kung igwa kisay mo. Jumarto tod gayon na 7:30. Ililingon na tabi ninyo na riyan nindo kasi Jim sa kung may simultaneous man na clean up dyan. So, dapat simultaneous yan. Kami, Joshua. Yes, DP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Konektado dyan. Oo. Alas 6 kaso bago kan magpoon sa mga residentes hindi sa barangay Dapdap sa Legazpi City na limpian ining Old Macabalo River. Big hakwat sa mga basura, big sisilo tadi di Penry. So mga plastic as in mga bote na naglataw-lataw sa daon ng dito ng salog na ini. Ini pala na Old Macabalo River tadi di Penry. Dahil man ki talagang poon kung sunodon mo ining Old Macabalo River na ini. Burabod pa lang talaga ini tadi di Penry kaya dahil mawaran talaga anin tubig. Kaya pinagiribukan mga residentes pigtap sa mga manlain-lain mga biping grupo. So grupo kan fraternity, so mga kababaihan and iba pang mga grupo-grupo sa mga barangay tabi Henry. Dahil ng tarabang-tabang makapag-lipya ngunya na aldaw na ini bilang pag-utob ng kalinisan sa bagong Pilipinas program, simultaneous clean up activity ngunya na Agosto 3 kung sa niya ni ang focus kan relimpiyahan ngunyan ining mga waterways, mga estero, mga kanal asin mga drainage. Although pag Sabado baga talaga tabi di Henry lalo hindi sa Legazpi City required man talaga ang gabos na magkunyan relimpiyata ang harap na bagay kumbaga pigisunod talagang programa kada Sabado itong kundi ako nasala Brad atay to BP Henry pero ngunyan bilang pagsunod iti sa kalinisan sa bagong Pilipinas program ang focus naman mga estero mga waterways tabi BP Henry kaya busy ngunyan ang mga residentes kaining barangay Dapdap sa paglinig kaining Old Macabalo River buda itong gilid man mismo kan Macabalo River sa kunyan so dakula bagang salog ito talagang tigma mantinir so iba banga kaya may grupong yaon digdi sa Old Macabalo River may grupo man na naglilimpya sa mga kanal kada mga residente may bit-bit na kung ano-ano may bit-bit na sigid. So iba kagkag, so iba may bitbit na mga sako, dustpan, and sa mga kalalakihan man, iyon may bitbit na mga pang silo. Siguro baga dapulang silo ini, siguro baga pang silo sa ayam. Pero may improvised man na gamit sa silo para sa basura.
pangakwat ng gadin basura digdi sa salog din ni Tabig BP Henry. Dahil talaga maiwasan na medyo natambakan si basura. Pero ang ibaligdi, kung mari parota, ang klasik yung basurang yan digdi. So mga araloy na bagang yaon digdi BP Henry, kumbaga naglubog ng mari talaga digdi sa kunyan, sa salog, kan medyo naghupa-upa sa tubig, angat, minalataw. Kung kaya busy ngunyan, digdi sa Barangay Dapdap, and sa ibang barangay man digdi sa Legazpi City, kung mariparuto man talaga ining syudad, nagasulod man talaga sa implementasyon kan mga programa pangkalinigan, lalo na kung ibibaba kan DLG as in kan national government. Kaya yan tabi BPA na sitwasyon na digdi, busy ang mga tao sa mga kagawad, DHW, mga iba, tanod, and sa ibang mga residente na pigtap kan mga barangay sa kanilang basta kul ang makapagpartisipar sa mangyayaring relimpiya na iningunya na aldawnin na Sabado para sa kalinisan sa bagong Pilipinas program. Okay. So, yung tabi na dagdag na istorya ganap digdi sa Barangay Dapdap, Syudad kan Legazpi. Joshua Bino, PCGB. Thank you, Joshua, sa report. O, digdi nga sa muya, mahiguso ng Kapitan May. Pag-abot Salvatana Junior. Ang text kan sa tuyang parang tabay. Sa mo ngayon, mahiguso ng Kapitan May. Pag-abot sa Bulangan. Saro na tabing kapitan dyan sa Tabaco City. Good morning sa mga taga-Tabaco. Kumusta? May relimpiyahan lamang. Good morning sa muya sa Tula-Tula Legazpi. Sige limpya kang mga tanod. BHW Kagawad, mala malinigo na po tangod me. Salamat po sa Indo. Oy, very good ha. Salamaton daw sa mga taga-Tula-Tula. Malinigo na databi sa tangod. Oy, mabuhay ka mo dyan ha. Barangay officials kan Tula-Tula. Ay sus digdi sa muya. Permi piglinigan kan mga tupad for peace, pero may mga usmak pa na pigbabasurahan mga tinampo, pigtatapilan patos chichiriya. Ganda sa ano yan, sa ginubatan pangyayari sa Maoraro. Dito po sa amin sa ano ito? Sorry, pareho ini. May lugar tayo double check ko na lang ini sa mga pag-iriba tabi. Aday ko nang ngaranan sa barangay. Kung saan ang kanal ay at ilog, doon nagtatapo ng basura. Ilang beses ko nang tinawagan pansin kagawad, wala nang nganga. Nganga. Ano ba yan? Ano? Ade? Ipapalap kay Jimmy ni. Dahil kang una pong ngaranan ha, ipapalap ko tabi kay Jimmy ni. Hello? Yes, morning. Speaking of Makabalo, dari kung isipin mo nga, ngaran sa nata na Makabalo, dari ang root word niya baga balo, ano? Pag sinabi bagang balo sa Biblia, kayo po na padabaon ka, asin, ay pagpamundoon. Yes. Itong pag-mention na Old Macabalo River, bako ito para sa duman sa Dakula. Digdi ini sa may paghalik ka baga digdi sa Ticton. Igo dyan creek na kuan sa dit. Iyan ang Old Macabalo River. Luwas sa Barangay 27. Dapat talaga mamontinor yan na malinig. Maharap na. Sana rin sa punto na mga mangyari sa Manila, mga amigo. Tama. Sana rin mo lubod. Yes. Yan mga river channel na yan. Ako lang na bagay yan sa pagano kan may bahagi na. Nanggad. Nasa naman, ang mga residente, ikaw na dyan sa Arani, kung masapag ko niyan, iwasan mo yung labang paratapok ka. Ano, di ba sabi, ang basura mo, babalik din sa'yo. Tama. Lalo na kung na maringanita, maski po paano, ang oran, kung grabe. Sana din talaga bumabot sa puntong mangyari sa tuya. So yes. Kaya sana, mantiniron talaga. Yes. Pagpamundo sa tuya mga salaw. Tama. Sige, amigo. Salamat Salamat. Reaction pa tayo. Good morning, Henry M. Digisam. Ay, nako, sa Daraga Albay. Di akong nailing na naglilimpya.
paki-verify mo po digdi sa Moya. Sige po, wala kaya kaming reporter na naka-assign dyan. Tabi sa Daraga Albay, tabi, ako po Roaldo na naglimpya sa tanggod ko. Tabi baga, tanggod mo, linig mo. Bako tama busing? Tama, Ma'am Yen. Tanggod mo, linig mo. Ano ba man, tanggod mo, tambakan mo, paatian mo kan ayam nindo. Okay, bueno. Ano ini? Taon 7:30, hilingon ta mga tugang kung kumusta ang compliance kan mga barangay diyan po sa palibot. Kung igaman ki mga ongoing na mga clean up susug po duman sa direktiba, mga tugang kan sa tuyang presidente nangunya na aldaw, yung pompig apod na simultaneous clean up. Buda sa aga palan, sa aga palan, sabi ni Brad na Frank Corazon, good morning bro, reminder, second day of Watch Your Health, Sunday, August 4. Sa aga palan ha, madali lang ta. Sa aga palan, mga tugang gigibuhon dyan sa, may nagdidi ka sa hapon, ngani po na day ka mo magpapara pamasahe padigdi sa DCGB, i-advise ko po na magdangog permi. Adi magdangog permita. Kami nagdidi ka sa hapon, naghapot. Saan nga po ito na na blood donation? Blood donation. Ito na sa Kiwanis Club na Watch Your Health. Saan nga po itong Watch Your Health na ito? Nga ko, day po nindo nadangog. Day nga po. Nasa nga ko today mo nadangog. Atabon nga sir. Day nga sa aga, mga tugang ikadawang aldaw tabi, Agosto 4, ikadawang aldaw kan Watch Your Health tabi para sa fasting blood sugar, creatinine, uric acid, SGPT, total cholesterol, urinalysis, ECG with impression, triglyceride, HDL, LDL, CBC, complete blood count. May free consultation po on-site, medical check-up and surgical check-up. Yan po, yan tabi Magdala lang tabi ki 1,200 pesos para po sa registration fee para po maka-avail kamukan sinabi ng programa. Yan po, July 4. Ini po 4, 11, 18, 25. Hanggang po yan sa buong Agosto. Ang sa tuya tabi na Watch Your Health program. Nag-message sa kuya si Brad na Frank Corazon. Ang kontabi, ang mga may mga hapot, pwede ka mo magkipag-coordinar kay George Diaz, 0933-869-9174. Buda kay Barry Baloloy, 0917-1388-0836. Yan, pwede po yan, indo ha. Nadumanon. Sabi ni Noel Manalo, so mga bagong coaster kan bagong Pilipinas na iling mo, kapon dakulon 15 units yaon digdi sa to iyo baga. Sige daw, tailingong kumigo. Deko nata nawa. Itong pigasabi mo. Coaster daw kan bagong Pilipinas. Digdi sa Moya, sa Ginubatan, matiyon ang kanal ta ang kapitan digdi turog sa pansitan. Grabe ang naagahen digdi sa mo marilinig sana kung may may contest. Paglinig tamay premyo pero kung dai paratian gana na kami. Yan ang tigsasabit. Taod-taod mga tugang i-monitor ta kung kumusta tabi kung may nagtararabaw dyan sa mga barangay ninyo para po sa kalinigan sa bagong Pilipinas kung may mga contributions ang sa indo tabi na mga pag-iriba. Salamat! Kan sa inyong pagantabay, mabalik po ako 7:30. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Thank you. Goodbye. Sa pangaran kan Bilog na Tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Sa morning hearing, Lakaw, Ismail. God is good all the time. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado. Sa pamilya, Ganado. At syempre, kapag good times, Ganado.
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo mga atay, kay